Bueno, hoy hacemos un video especial Día del Animal. Hoy hacemos un video Día especial del animal. Para mascotas, como quieran decirlo, ¿no? Bueno, hoy vamos a ver dibujitos kawaii. O si no, hacerle a la mascota que tengan, por más rara que sea una tortuga, por más rara que sea su mascota, ¿no? Bueno, vamos a empezar. Una hoja. Este video tiene que durar menos de 15 minutos. Háganme caso. Perdón porque el otro lunes no subí videos. Que había tratado de subir una, pero me dijo que no podía durar menos de 15 minutos. El mío duraba 24, así que no puedo subir. ¿Dónde está mi lápiz? Mi lápiz. Lápiz. Ya. Bueno, para empezar vamos a hacer un círculo. Vamos a empezar entonces. Hoja, lápiz. Les recomiendo si ustedes quieren hacerlo en lapicera. Bueno, yo lápiz como para... ¿no? Bueno, ahora hacemos un circulito. Vamos a empezar en un circulito. Y abajo otro circulito. Ahora voy a hacerle las orejas. Yo hago un círculo así. Uy. Espero un muñeco de nieve, solo que ahora van a verlo como por qué le hago esto. Tiene que hacerle las orejas ahora. Si la mía tiene orejas paradas, pues paradas. Primero le voy a hacer, yo voy a hacer dos. Uno a mi gatita y uno a mi perrita, porque yo tengo dos. Bueno, ya saben. Tengo los ¿ven? Cejitas. Y vamos a hacerle ojitos kawaii. Vamos a hacerle una, dos. Ojitos kawaii. Ahí viene lindo para su mascota. Lindo. Uy, a ver qué lo hice más chiquito. Ese bien chiquito, así que lo estoy arreglando y... Esperen. ¿Ven? Ahora voy a hacer los cinco. Yo empiezo por mi perra. No sé por qué, pero empecé por la perra. Bien. Y ahí van a sacar una linita. Linitas así, ¿ven? A partir del hocico sacan unas linitas. Sacan unas líneas para allá. Y ahí. Y hasta acá. Sí, son los bigotes allá. Y acá van a ser los pelitos del bigote. Bien. Acá van a hacerle las patitas. ¿Qué van a hacerle? ¿Qué serían? Sería así. No, así. Ay. Denme 2 minutos que quiero borrar. Pero ustedes pueden hacerlo como quieran. Se pueden hacer para arriba o para abajo las patitas. Porque está así el perrito en dos patitas. Parado. Sí, pero... Hacer las patitas así. 1, 2. Y yo ahora lo que le voy a hacer va a hacer las huellitas. Hacer las uñitas. Las uñas de los perros. Que todos los perros tienen uñas, lamentablemente, solo es para rasguñarte. Qué mal. Bueno, y van a hacerle las patitas. Las patitas van a hacerlas como redonditas, iguales que las
puntitas y van a hacerle las puntitas de acá. Voy a hacerle unas puntitas acá. Si algo así es el que queda. Ay, no lo hice tan bien. A ver, pero bueno. Después vamos a dejarlo. Ya está. Este dibujo ya está. Uy. Me vi en unos minutos, ¿eh? Bueno. Seguimos. Esperen, ¿eh? ¿Minutos? Sí. Estoy sacando hojas de papel. Ok. Van a agarrar otra hoja. Pueden hacerlo juntitas, pero... Dije, ¿saben que me pueden dejar en los comentarios por allá? ¿Qué quieren que dibuje la semana que viene? ¿Sí? Y saben que me pone contenta, muy contenta que ustedes vean los videos, ¿sí? Entonces van a hacer otro circuito, pero este va a ser distinto. Van a hacerle las cejitas. Y los ojitos kawaii. Ahí. Ya. Sí. Esta es mi gatita, ¿eh? Y van a hacerle lo mismo. Van a hacerle lo mismo. Los bigotes, la naricita, que sería esto. Imagínense que nuestra nariz sería el hocico del perro. Entonces sería así. El hocico es así. Entonces de acá, van a agarrarle las puntas de acá y dos rayitas. Dos rayitas así. ¿Sí? Y ahora voy a hacerle patitas. ¿Sí? ¿Cómo hacen? A ver, 1, 2, 3. Lo que van a hacer para esta... miren qué fácil que es dibujar. Nos ahorramos 7 minutos. No. Bueno. Ahora vamos a pintar. O podemos seguir. Tenemos un tiempito. Cuando llega el minuto 14, cortamos, ¿sí? Cuando llega el minuto 14, cortamos porque se hace muy largo este video y va a llegar a lo de largo y no quiero que llegue tan largo porque si no, no nos va a dejar subirlo. No va a dejar subirlo a YouTube. No voy a poder subir. Ah, me empezó con la perrita que mi perrita es marrón y la gatita es más o menos marrón. Ya, me voy a empezar a pintar. Ah, va a estar fibra o algo para negro para remarcar. Algo negro para remarcar, a ver. No. Ah, está bien. Entonces, que me cayó la carpeta. Tengo mi perra. Bueno, chicos, les quiero mostrar algo antes de esta belleza. Les quiero mostrar, a ver. Acá está. Hola, decirle a la cámara. Hola, decirle a la cámara. Sí, hacemos la educada. Hola a todos y feliz día a todas las semanitas del mundo. ¡Yeah! ¡Feliz día! Bueno, ¿ya escucharon? Feliz día, dije a todos los animalitos. No la pude enfocar bien, pero algún día voy a poder. Y bueno, mi gatita, a ver, ¿dónde está mi gatita? No, mejor otro día se las muestro, porque ahora está durmiendo y no quiero levantar la upa, porque la perra va a querer morir, pero jugando nada más. Es chiquita. Bueno, vamos a seguir pintando. Vamos en 10 minutos. En 4 minutos tenemos que cortar el video, ¿eh? Vamos a pintar esto.
Seguir pintando todo. Lo voy a remarcar. Ahora, mientras tanto sigo. Las uñas para pintarse las de negro. Negro, de ellos son negros. Mira, todas negras. Todas negras. Pues la voy a remarcar ahora. Lo importante es pintarla para que quede bien linda. Uy, a ver que tengo que apoyar en algo. Apoyar mi carpeta porque estoy molesta. Ahí está. ¿Ven? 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 Vamos a 11 minutos. Bueno, mejor saben que, chicos, lo dejamos acá el video porque llega a los 14 minutos. Yo más o menos lo estaba pintando. Así les tienen que quedar el gatito más o menos, una cosa así. Sí, gatito. Y algo así les tiene que quedar lo de perrito. Yo lo estoy pintando ahora. Estoy pintando. ¡Uy! No, me olvidé un detalle, la lengüita. La lengüita del perro ahí. La lengüita del perro así. ¿Oh? La lengüita. Si quieren hacerle al gato también le pueden hacer. También se la voy a hacer. Y no. Si al otro le salió mal, no sé, no le digan, ay, mira, tu dibujo le salió mal, ajá, se ríen. Porque a cada uno dibuja como puede y como le sale, ¿sí? Algo así tiene que quedar. Así el gatito. Y así el perrito. Bueno. Chicos, hasta acá tenemos el video. No se olviden darle like y suscribirse, por favor. Me alegra mucho que vean mis videos. Los quiero mucho. Hasta el lunes que viene.